أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا وأنعم علينا على دين الإسلام. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم زدنا علما نافعا وفهما وألحقنا بالصالحين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه آمين يا رب العالمين. والثالث أن تديم ذكر الله سبحانه بلسانك وقلبك. فلقد قال صلى الله عليه وسلم: إن ذكر الله تعالى في جنب الشيطان كالآكلة في جنب ابن آدم. Dan bermula yang keulhèe, itu bahwa engkau kekalkan akan zikir Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan lidah engkau dan dengan hati engkau. Maka sungguh bersabdalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Inna zikrallah, sesungguhnya zikir Allah Ta'ala pada pihak syaitan, kal akilati, itu seperti penyakit pada pihak anak Adam." Jadi jalan nyang keulhèe untuk geutanyoe taatasi dan tatulak tipu daya syaitan, yaitu berkekalan menyebut Allah. Baik menyebut Allah Ta'ala nyan dengan lidah maupun menyebut Allah dengan hati. Karena dalam hadis neupeugah lé Nabi, zikir Allah Ta'ala terhadap syaitan nyan saban lagèe peunyakét terhadap aneuk Adam. Jadi, bagaimana penyakit bisa membinasakan aneuk Adam, ya, begitulah zikir Allah bisa membinasakan syaitan. Berikut na, وقال بعض الحكماء. Keempat. وقال بعض الحكماء: نظرت وتفكرت من أي باب يأتي الشيطان إلى الإنسان، فإذا هو يأتي من عشرة أبواب. Berkatalah sebahagian hukama, aku nazar dan aku pikir-pikir, من أي باب, dari mana pintu datanglah syaitan kepada manusia. فإذا, maka ketika itu bermulanya syaitan itu datang ia daripada 10 pintu. أولها يأتي من قبل الحرص وسوء الظن، فقابلته بالثقة والقناعة، فقلت: بأي آية أتقوى عليه من كتاب الله تعالى؟ فوجدت قول الله عز وجل: وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها، الآية، فكسرته بذلك. Jadi, pikir-pikir lé sebagian hukama. Makna hukama nyan yaitu ureuëng nyang arif. Ureuëng nyang haba geuhnyan muafakat deungon keunyataan. Neupeugah lé sibagian hukama, lôn pike-pike, ho rot jitamong syaitan di ateueh manusia. Maka lôn dapatkan bahwa syaitan nyan jitamong teuhadap manusia nyan rot siplôh boh pintoe. Bermula yang pertama, itu datang ianya, bermula awalnya pintu, itu datang ianya syaitan daripada pihak loba dan buruk sangka. Maka aku mukabalah akannya syaitan dengan siqah, kepercayaan, dan dengan qanaah. Faqultu, maka aku katakan, dengan mana ayat aku tuntut kekuatan di atasnya syaitan daripada kitab Allah Ta'ala. Maka aku dapatkan akan firman Allah Azza wa Jalla, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Dan tidak daripada yang melata-lata di dalam bumi kecuali di atas Allah itu rezekinya. Al-ayata, baca olehmu akan ayat. Fakassartuhu bidzalika, maka aku pecahkan akan dianya pintu syaitan dengan demikian. Yang pertama, syaitan nyan ijak bak manusia dengan loba. Loba terhadap harta. Ngon lheueh nyan brok sangka. Brok sangka, brok zan geutanyoe terhadap Allah Ta'ala. Paki-paki, ya, kiban cara, paki meunyoe meunoe, ya, kiban meunyoe meudeh. Nyan ureuëng nyang paki-paki meunan, nyan didasari oleh brok sangka. Loba terhadap kehidupan dunia, nyan pintoe keunarat itamong, dan nyang keudua peue kheun dan brok sangka. Hana jroh sangkaan geutanyoe terhadap Allah Ta'ala. Meunyoe ureuëng nyang jroh zan terhadap Allah Ta'ala, nyan hana paki-paki. Ya, hana susah keu kiban singoh. Kiban ukeue nyan hana susah. Nyan meunyoe ureuëng gét zan kepada Allah Ta'ala. Tapi meunyoe ureuëng susah keu seujahteura singoh, susah keu lusa, susah keu thon ukeue, nyan ciri-ciri ureuëng brok zan pada Allah Ta'ala. Gara-gara pakon susah geuh? Gara-gara brok zan. Gara-gara geusangka nyang kon-kon, maka susah geuh. Ya. Faqabaltuhu, maka ulôn mukabalah, ulôn peulawan akan dianya pintoe syaitan nyan dengan siqah dan qanaah, dengan percaya terhadap janji Allah dan dengan merasa cukup apa yang dibagikan oleh Allah Ta'ala. Ya. Jadi, watée ka percaya dengan janji Allah, lam bahasa laén geukheun dengan tawakal, lheueh nyan qanaah merasa sép, ya, tapeusép dengan putra nyang neujatahkan lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyan untuk peulawan loba dan brok sangka. Geupeulawan loba terhadap harta benda dunia dan brok sangka terhadap Allah Ta'ala, geupeulawan dengan percaya terhadap janji Allah dan memadai, mencukupkan dengan apa yang dijatahkan oleh Allah Ta'ala. Sabab jih nyang qanaah nyan kon sép. Putra cit tapeusép. Ya, até ka tapeusép-peusép, dudoe meurasa sép. Nyang namanya harta nyan han sép jih. Tabayang-bayang sagai. Ya. Tanyoe na péng sibuleuen 300. 20 uroe ka abéh. Tapike tanyoe sang meunyoe na 350, beu paih sibuleuen. Ha, nyan seb, nyan 350, apalagi meunyoe 400. Até na 400 han seb-seb. Ha, tapike seb, eh? Bak tabayang phon, bak taeu bacut sagai han seb. Nyan meunyoe geutamah 100 treuk, seb, hana payah tamutang. Kon nyan. Neupike droen ureuëng-ureuëng nyang le péng nyan hana utang. Kok jai utang ureuëng le péng nyan? Dubna jai, pokok jih brat that ju jai. Meurot jai péng, meurot nyan ju jai utang. Ya, na istilah jih, ya. Lagée ureuëng meukat, iban cara tameukat bubek na utang. Mustahil. Ya, ureuëng meukat bubek na utang, nyan adalah satu, ya, peue kheun, satu hal yang mustahil. Nyoe tabuka toko dua boh muka, tacok péng 3 miliar, tajak beulanja u Medan. Nak bék payah tamutang. 3 miliar tameulanja, ijok ju barang 3 miliar siteungoh. Tapeugah jangan, jangan utang-utang, toke. Tenang aja, Bos. Ha, ya kan? Ikheun lé sangkilat, "Tenang aja, Bos." Ha, enggak masalah itu. Jangan, tenang itu. Itiek ju barang 3 miliar siteungoh. Nyan nyang siteungoh nyan pajan bayeue? Siminggu, siminggu, sibuleuen, sibuleuen. Peureulée geutanyoe tameulanja nyan peue kheun 3 miliar ngat bék payah mutang. Tika lagon teuh tabloe lom, tapi iputang teuh. Nyan meunan sistem awak Cina, hai awak meukat. Ya, péng lagée nyan teuh. Na ureuëng sibuleuen itamong péng 200 juta. Hana modal, 200 juta laba mandum. Na seb, hana seb-seb. Lôn kuturi. Ha, itu hana turi, lôn kuturi. 200 juta itamong péng sibuleuen, hana modal. Laba teutoh. Han seb. Pakon han seb? Hai sabab péng. Yang namanya péng hana istilah seb. Cuman beda sagai, geutanyoe-geutanyoe nyang hana péng, utang geutanyoe dit. Ureuëng nyang le péng, utang geuh nyan jai, nyang kinan lagée beda. Pat beda ureuëng hana péng ngon ureuëng jai péng? Jawab, utang ureuëng jai péng cukup jai. Utang ureuëng nyang hana péng dit. Nyang kinan lagée beda. Ya. Nyoe teungeut awai geutanyoe nyang hana péng. Ngon ureuëng jai péng. Jadi, hartanya hana istilah seb. Kanaahnya, phon-phon tapeuseb-peuseb. Até ka tapeuseb-peuseb, até ka biasa dudoe meurasa cukup. Nyang ka beutôi-beutôi kanaah. Meunyoe teungoh tapeuseb-peuseb, nyang kita sedang belajar untuk kanaah. Ya, até dudoe meurasa cit, meurasa seb, nyang ka beutôi-beutôi kanaah. Nyan patéh pih jeuet, han pih jeuet. Lôn nyang ka ku-eu lagée nyan tu. Lheueh nyan lheueh geukalon meunan geukheun lom bak jiwa geuh. Nyan atra nyang ka geumukabalah deungon sikah dan kanaah ka beutôi. Tapi untuk memperkuatkan diri melalui ayat Allah Taala ngon ayat teuh. Ya, ngon ayat teuh untuk tapeukuat droe teuh. Fawajadtu, maka ulôn dapatkan akan firman Allah Taala, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Bina makhluk nyang meu-eu di ateueh rhueng bumoe nyoe rezeki jih di ateueh Allah Taala. Tidak, dan tidak daripada yang melata-lata di dalam bumi kecuali di atas Allah itu rezekinya. Bina makhluk nyang meujak-meujak, nyan asoe pruet jih neutanggong lé Allah Taala. Asoe pruet. Nyan lagée nyang ka geupeugah-peugah. Tateukeudi tagancéng babah, ikuak babah. Asoe pruet geutanyoe nyan ipasoe lé babah teuh. Nyan ayat, ya, geudaman rezeki, geutanggong rezeki. Nyan rezeki nyan geukheun deungon rezeki madmun. Oh, dua tanyoe hai. Nyan taga nyang geutanggong, laén ka hana. Nyang laén hana peureulée. Rezeki laén hana peureulée. Hai peureulée rezeki ngat teuga teuh kan. Nyang asoe pruet nyan teuga teuh. Nyang laén, lah nyang laén pane na teuntée jeuet rezeki geutanyoe. Rezeki waréh, ya. Nyan na. Nyang ka tapajoh, nyang ka keudeh lam WC. Nyang ka tapaké, ka brok. Nyang tameuseudeukah, nyang keu nyan hareuta nyang na kekal. Hareuta geutanyoe lhée macam. Atra nyang tapajoh, atra nyang ka tapaké, atra nyang ka tameuseudeukah. Ma nyang laén, kon hareuta geutanyoe, nyang geubri buet kon. Na toko teuh, nyang geubri buet kon hareuta geutanyoe. Surat tagai bak geutanyoe. Ban maté teuh, ka jeuet keu hareuta awak nyoe. Hareuta peurumoh, hareuta aneuk. Nyoe geutanyoe jih jeuet keu hareuta ureueng laén lom. Di udeb geutanyoe jih meudawa-dawa ngon geutanyoe, ikheun-kheun geutanyoe ureueng geupeu, watée maté geutanyoe, hareuta geutanyoe icok jih. Ha, cukôp bangai geutanyoe kan. Keu rugoe teuh. Meupaké jih ngon geutanyoe ureueng. Dumpeue ikheun keu geutanyoe. Geudong maté teuh, jih kuet. Nyan ngon ayat nyan, nyan geupeubicah pintoe syaitan. Wasani nazartu faizan huwa ya'ti min qibalil hayati wa tulil amal. Yang kedua, ulôn pike, maka ketika itu dianya syaitan itu datang ia daripada pihak udeb dan panyang angan-angan. Panyang angan-angan. Ya, dari segi kehidupan, yaitu panyang angan-angan. Makna panyang angan-angan pu, ingin hidup, ya, di masa yang kedua tanpa kait dengan masyiah Allah. Ingin geutanyoe keu udeb damun nyang keudua. Damun nyang keudua teuh damun ukeue. Tapi hana takait deungon insya Allah. Nyan kheun panyang angan-angan. Panyang angan-angan nyan dosa. Panyang angan-angan dosa. Maksiat semata-mata. Allah Ta'ala neutham bak Nabi Muhammad, "Fala taqulanna li syai'in inni fa'ilun dzalika ghadan illa ayyasha Allah." Maka jangan kamu katakan, jangan sekali-kali kamu katakan, hai Muhammad, "Inni fa'ilun dzalika ghadan." Sesungguhnya aku itu yang berbuat demikian besok. Kecuali baru jeuet takheun meunan, ayyasha Allah, bahwa dikehendak oleh Allah Ta'ala. Jadi hana kheun insya Allah, ya. Nyang geukheun panyang angan-angan. Dosa. Nyan asbabun nuzul jih, karena ijak ureuëng kafé bak Nabi tanyong, "Muhammad kiban ya keu roh?" Neujaweueb lé Nabi, "Singoh lôn peugah." "Kiban ya keu roh Muhammad?" "Singoh lôn peugah." Atau "Singoh lôn jaweueb." Lheueh nyan treun Jibril. Neupeutreun ayat, "Fala taqulanna li syai'in inni fa'ilun dzalika ghadan illa ayyasha Allah." Nyang ka hana teuthée desya deh. Ya? Hana teuthée desya nyang teusiuroe bacut, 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 teuma-teuma. Ya, lam siuroe nyang padub goe na nyang taeu, nyang hana meukaét ngon insya Allah. Kajak leubeh hai. Beutôi ya, kujak hai. Ha. Nyan hana insya Allah lam até teuh, nyan tulul amal. Dosa, dosa. Ngat bék dosa kiban, ngat bék tulul amal. Beuna, insya Allah. Kajak leubeh. Lam até teuh insya Allah. Kajak teuh, han, han kujak. Kajak hai, han kujak. Nyan han kujak nyan payah, insya Allah lam até teuh. Ya, han kujak, insya Allah. Kon bak jak mantong. Sabab geutanyoe tapeugah hana teujak. Lam ileumé Allah Taala hana teupeue. Tanyoe tapeugah tajak, lam ileumé Allah Taala hana teupeue. Tapeugah tajak, lam ileumé Allah hana jak. Tapeugah hana tajak, lam ileumé Allah Taala jak. Ya. Jadi watée tapastikan kajak teuh beuh, kujak hai. Nyan berarti ka tahuköm droe teuh eunteuk udeb. Ka tahuköm droe teuh eunteuk udeb. Ya. Menghukum dengan sesuatu yang gaib, nyan adalah maksiat mahdah. Maksiat semata-mata. Nyang keu keunareut dosa. Meupakai sampai dosa gara-gara seuôt meunan. Nyang keu gara nyan gara-gara geutanyoe ka tahuköm, ka tatetapkan. Ya, ka tavonis sesuatu yang kita tidak punya ilmu. Padahai persoalan dalam detik yang kedua nyan nyang teupeue hanya Allah Taala, tanyoe hana teupeue. Watée ka tahuköm, ya, ka tapastikan, berarti geutanyoe ka tameuhuköm dengan sesuatu yang gaib, dosa. Bak ibadat, kait insya Allah. Cuma bak ibadat nyang geukheun niatul khair, niat kebaikan. Faqabaltuhu bi khaufi mufajaatil maut. Maka ulôn peulawan akan dianya tulul amal dengan takut tiba-tiba kematian. Jadi mangat bék, peue kheun mangat bék teujadi tulul amal panyang angan-angan. Ya, geupeulawan lé ba'at hukama ngon peue geupeulawan? Dengan ya terhadap mati tiba-tiba. Sabab yang namanya mati datang tiba-tiba. Tateukeudi kon mati tiba-tiba, tapi sebab mati tiba-tiba. Ha? Na ureuëng maté ju tiba-tiba. Ha, tagak maté nyang teungoh duek-duek, pak ka maté. Ha, na teuthée-thée ka maté. Ha, nyan berarti maté hana thée-thée. Nyan fujaah beutôi. Tateukeudi maté nyan kon tiba-tiba, tapi sebab maté tiba-tiba. Teungoh sehat-sehat geuh, pak lumpuh. Nyan kan tiba-tiba. Teungoh sehat-sehat, geudam sakét. Sakét nyan tiba-tiba. Ya, gara sakét maté. Jadi, óh watée ingat kepada mati tiba-tiba, ya kepada mati tiba-tiba, maka gadôh panyang angan-angan. Faqultu, "Bi ayyi ayatin ataqawwa alaih?" Maka aku katakan, "Dengan mana ayat aku tuntut kekuatan di atasnya syaitan?" Ngon ayat teuh, ya, supaya lôn nyoe beukuat, ya, di ateueh syaitan nyan. Maka ulôn dapatkan akan firman Allah Taala, "Wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut." Dan tidak diketahui oleh jiwa, bi ayyi ardin tamut, di mana bumi mati ianya jiwa. Neupeugah lé Allah Taala, ya, jiwa hana meusidroe ureuëng ditupat pat teuh droe maté. Lam bumoe teuh maté jih nyan hana itupat. Ya. Hana itupat dan hana itujat. Fakasartuhu biha, maka aku pecahkan akan dianya pintu syaitan dengannya, ya, dengannya ayat. Wasalisu nazartu faidzan huwa ya'ti min qibali talabir rahah wa talabin ni'mah. Dan yang ketiga, aku pikir, maka ketika itu dianya syaitan itu datang ia daripada pihak tuntut, ya, kesenangan dan tuntut nikmat. Ya, ijak syaitan nyan lét rot, ya, meuseunang-seunang dan meunikmat-nikmat. Mita seunang, mita nikmat. Mita istirahat. Ya, bék hék inoe lam donya. Faqabaltuhu bizawalin ni'mah wa su'il hisab. Maka aku mukabalah akan dianya tuntut rahah nyan dengan hilangnya nikmat dan buruknya hisab. Yang namanya nikmat gadôh. Lheueh nyan tateukeudi tanyoe le nikmat sajan teuh, panyang hisab teungoh uroe akhirat. Brok hisab watée uroe akhirat. Jadi hawa kepada beuseunang, hawa kepada nikmat geupeulawan pu dengan ingatan nikmat nyan gadôh dan brok hisab teungoh watée uroe kiamat. Maka ulôn kheun, "Bi ayyi ayatin ataqawwa alaih?" Dengan mana ayat aku tuntut kekuatan di atasnya syaitan? Maka aku dapatkan akan firman Allah Taala, "Zarhum ya'kuluna wa yatamatta'una." Tinggalkan olehmu, hai Muhammad, akan mereka itu ureuëng kafir, ya'kuluna, yang makanlah mereka itu, wa yatamatta'una, dan menikmat-nikmatlah mereka itu. Ya, peugah lé Allah Taala bak Nabi Muhammad, bah meunan ni keudéh kafé. Ya, bah mumpeuen-mumpeuen keudroe. Imeunikmat-nikmat keudroe inoe lam donya. Ya, lheueh nyan teungoh itheun. Ya. Wa biqaulihi, dan dengan firman-Nya Allah, "Afara'aita in matta'nahum sinina." Adakah maka kamu lihat, jika Kami beri kesenangan akan mereka itu sinina, akan beberapa tahun? Ya, tateukeudi na mangat inoe lam donya, nyan ata neubi lé Allah Taala, ata neupeubiyeu lé Allah Taala inoe lam donya padub-padub thon sagai. Ya, lheueh nyan teungoh, lheueh maté ka mubalek dari nikmat jeuet keu adeueb. Al-ayah, baca olehmu akan ayat. Fakasartuhu bidzalika, maka aku pecahkan akan dia pintu syaitan dengan demikian. Ayat. Warabi'u, dan bermula yang keempat, aku pikir, maka tiba-tiba dia syaitan itu datang ia daripada pintu ujub, min babil ujbi. Faqabaltuhu bil minnah wa khaufil aqibah. Maka aku mukabalah akan dianya ujub dengan minnah, ingat nikmat, wa khaufil aqibah, dan takut akibat. Ya, ujub, nyan taboh makna jih peue, hireuen droe keudroe teuh. Ya? Hireuen keudroe teuh. Ya, hana teuingat geutanyoe bahwa segala sesuatu nyang na bak geutanyoe nyan adalah pemberian Allah. Watée hana teuingat kepada pemberian Allah Taala, meutabanggakan treuk droe teuh. Ngon peue tapeulawan ujub nyan? Dengan ingat nikmat dan dengan takut akibat, ujong daripada ujub nyan. Ujub tu macam-macam. Na nyang ujub ureuëng deungon harta, na ujub ureuëng deungon ileumé, na ujub ureuëng deungon keuturonan, na ujub ureuëng peue kheun deungon keukuatan tuboh, atau deungon jamal, deungon keucantikan. Tapeuujub deungon harta, harta nyan taneubi lé Allah Taala. Até neuneuk cok pulang, neuneuk peuhabéh siat sagai. Meunan cit ujub geutanyoe deungon keukuatan nyang na bak tuboh. Meunyoe seuhat, neupeusakét ulée mantong, ulée mantong meutoe-toe, keukuatan nyang gadôh. Teuga that geutanyoe, neupeusakét. Ka gadôh keukuatan. Tari that geutanyoe, reubah honda bacut. Ka gadôh boh idong siblah. Ka jeuet keu ureuëng cong. Nanti at kan? Atau hana cong, hana ka gadôh siblah, tatempé siblah tu. Ha, ka laén. Ha. Atau meunoe tari that geutanyoe. Ha, reubah honda ka patah teuh. Ha. Hana teuingat pada nikmat, nyoe kheun deungon ujub. Faqultu bi ayyi ayatin ataqawwa alaih, maka aku katakan, dengan mana ayat aku tuntut kekuatan di atasnya syaitan. Fawajadtu qaulallah, maka aku mendapatkan firman Allah Taala, faminhum syaqiyyun wa sa'idun. Maka sebagian daripada mereka itu, itu orang yang celaka dan orang yang bahagia. Fala adri min ayyil fariqaini akunu, maka tidak aku ketahui dari mana di antara dua partai itu adalah aku. Ya, dipeugah lé Allah Taala, sebahagian di antara manusia nyan na nyang celaka, sebahagian jih na nyang bahagia. Ilôn nyoe hana lôn turi, ilôn peureuté teuh. Peue peureuté bahagia lôn atau peureuté celaka. Nyan akibat keudeh watée uroe akhirat. Fakasartuhu biha, maka aku pecahkan akannya pintu syaitan dengannya ayat. Wal khamisu ra'aituhu ya'ti min babil istikhfaf bil ikhwan wa qillati hurmatihim. Dan yang kelima, aku lihat akannya syaitan itu, datangnya syaitan daripada pintu menganggap enteng, menganggap ringan dengan segala ikhwan. Wa qillati hurmatihim, dan sedikit hormat mereka itu. Istikhfaf, menganggap phui gob, menganggap enteng syedara-syedara geutanyoe nyang laén. Dit, peue kheun, dit hormat terhadap ureuëng laén. Tanggap droe teukrab. Faqabaltuhu, maka aku mukabalah akannya pintu syaitan dengan mengenal hak-hak mereka itu dan kehormatan mereka itu. Maka ulôn kheun, "Bi ayyi ayatin ataqawwa alaih?" Dengan mana ayat aku tuntut kekuatan di atasnya syaitan? Maka aku dapatkan akan firman Allah Taala dalam kitabnya Allah, "Walillahil izzatu walirasulihi walil mu'minin." Dan bagi Allah itu kemegahan, dan bagi Rasulnya Allah, dan bagi ureuëng-ureuëng mukmin. Ya. Peue tanggap enteng gob, peue tapeuhebat-hebat droe teuh, kehebatan nyan adalah bagi Allah, bagi Rasul, dan bagi ureuëng mukmin. Tanyoe mukmin, ureuëng laén mukmin. Ya, kemegahan milék ureuëng mukmin. Ya, maka hana cocok, ya, geutanyoe tapeuhebat droe teuh di ateueh ureuëng laén. Fakasartuhu biha, maka aku pecahkan akannya pintu syaitan dengannya ayat. Dan bermula yang keenam, ulôn pike, maka ketika itu dianya syaitan itu datang ia daripada pintu dengki. Maka ulôn mukabalah akan dianya pintu syaitan nyan dengan adil dan kismah Allah, pembagian Allah Taala pada makhluknya Allah. Pintu yang keenam peue? Dengki. Ha, peue kheun hana mangat peurasaan teuh takalon nikmat nyang na bak hamba Allah. Geupeulawan ngon peue? Deungon adil. Adil nyan peue? Adil hana zalim keu droe dan hana zalim keu gob. Ureuëng adil, ureuëng nyang hana zalim droe dan hana zalim gob. Hana ilanya droe, hana ilanya gob. Oleh nyan, deungon kismah Allah, ureuëng laén neubi nikmat nyan berdasarkan pembahagian Allah. Tanyoe hana nikmat, hana neubagi lé Allah. Nyang ngon nyan peulawan dengki. Nyan biasa ciri-ciri ureuëng dengki nyan hana beres sapeue. Asai gob nyan hana beres. Nyan dengki. Nyan meunyoe menyangkut deungon harta, nyan susah geutanyoe ka geukalon gob kana harta susah. Meunyoe santeut ngon gobnyan, nyan ka sibok. Ya, meunyoe ureuëng laén nyan ka santeut ngon gobnyan teuh. Ka saduek péng, nyan geuh that sibok. Ya, kiban cara, kiban cara. Ya. Di gob na péng nyan geutanyong lé, "Pane péng lé jih?" Oi, tai pula campli. Nai pula campli. Oh, that luwa. Mang kudeungoe keureuteng kau, pane keureuteng. Ha, si ha ha campli boh hoi. Ha. Oh, salah saja peugah bak lôn keureuteng. Ha. Susah hai. Nyoe teupeugah, "Oh ma, that sayang di pulan jih. That luwah pula campli, phon-phon cukôp lagak. Paih ineuk boh ka keureuteng." Memang meunyoe campli nyan hana peue tapula. Ya, hana peue tapula campli nyan. Hék that bak tajaga keureuteng. Sayang teuti nyan até keu nyang ka hék keureuja keureuteng. Nyan bak bah keu sayang keu beubuet, sipah. Meuhana keureuteng nyang ka talo droe. Ya. Nyan ureueng dengki nyan. Nyan hana peue that tapike nyan, nyan na ureueng-ureueng lagèe nyan. Ya, rilek mantong. Mutu bi ghaizikum. Peugah lé Allah Taala, "Qul, mutu bi ghaizikum." Katakan olehmu Muhammad, "Matilah kamu dengan marahmu." Nyang bak meunan, bak bungèe tu, sampai mati. Meunan peugah lé Allah Taala. Nabi peureumeun. Ya, wah susah hai keudéh meunan. Ka. Jadi mangat bèk dengki peue, beuadil keudéh. Bèk ilanya droe, bèk ilanya gob. Nya, geutanyoe dengki, nyan tailanya droe teuh karena geutanyoe na sifeuet dengki, óh lheueh nyan meuilanya gob karena hawa geutanyoe beugadôh nikmat nyang na bak gob. Pakon dengki nyan desya rayeuk? Karena protes keuputusan Allah. Ureueng dengki, ureueng nyang protes keuputusan Allah. Dengki rayeuk, rayeuk desya. Hai kiban protes, Allah Taala, keuputusan Allah neujok nikmat nyan keu si A. Itanyoe tapeureulèe beugadôh. Sama dengan secara hana langsung kon tapeugah, nyang ka hana cocok ya Allah nak jok nikmat nyan. Nyang keu si A neujok nikmat nyan, nyan salah. Nyan secara hana langsung meunan bahasa jih. Nyang keujeuet, ya, desya rayeuk dengki nyan. Memprotes keputusan Allah. Maka ulôn kheun, ya, dengan apa ayat aku tuntut kekuatan di atasnya syaitan, maka aku dapatkan akan firman Allah Taala, "Nahnu qasamna bainahum ma'isyatahum fil hayatid dunya." Bermula kami itu kami bagikan di antara mereka itu akan penghidupan mereka itu dalam kehidupan dunia. Ya, ingat kepada ayatnya. Putra, neupeugah lé Allah, "Kamoe ka lheueh kamoe bagi-bagi di antara makhluk, di antara manusia nyoe tentang penghidupan masing-masing dalam kehidupan dunia." Ya, jadi atra nyang na bak geutanyoe mandum uroe nyoe, peue-peue atra nyang na, nyan adalah dasar kismah Allah. Ya, tan bagi lé Allah. Kon faktor kebetulan. Maka aku pecahkan akannya pintu syaitan dengannya ayat. Wasabi'u, dan bermula yang ketujuh, aku pikir. Maka ketika itu dianya syaitan itu datang ia daripada pihak ria, wa madhin nas, dan pujian manusia. Trok syaitan nyan rot pihak ria dan pujoe manusia. Ya, galak teubri pujoe lé manusia. Meunyoe peureulèe pujoe lé manusia, nyan payah tapeuleumah bak manusia. Ya, meunyoe hana tapeuleumah, hana jiteupeue. Meunyoe hana jiteupeue, na keubaikan bak geutanyoe, ka hana jitem pujoe teuntu. Faqabaltuhu, maka aku mukabalah akan dia, peue kheun ria dengan ikhlas. Berbuat karena mengharap ridha Allah Taala, bukan mengharap balasan daripada makhluk. Nyoe nyang lahé, ya, ria nyan yaitu peudeuh bak ureueng. Walaupun na cit ria, ya, yaitu mengharap sesuatu pada makhluk tanpa memperlihatkan pada makhluk. Nyan na cit. Ma nyang biasa jih yaitu dengan tapeuleumah bak makhluk. Meunyoe tapeuleumah bak makhluk ka that mangat diikot lé gob, nyan jeuet. Nyan meunyoe teupeue geutanyoe na tapeubuet buet nyan, na ureuëng seutôt. Tapeuleumah treuk mangat na ureuëng seutôt. Nyan hana peue. Maka ulôn kheun, deungon apa ayat aku nuntut kekuatan di atasnya syaitan, maka aku dapatkan akan firman Allah Taala, "Faman kana yarju liqa rabbih falya'mal amalan saliha wa la yusyrik bi ibadati rabbih ahada," yakni mukhlisan, fakasartuhu biha. Maka bermula siman yang ada nyaman itu mengharap ia nyaman akan bertemu Tuhannya, maka hendak beramal ia akan amal yang saleh, dan jangan mensyarikatkan ia dengan ibadat Tuhannya akan seseorang. Ya, ureuëng nyang beurangkasoe ureuëng nyang na diharap meurumpok dengan Allah Taala, nyan hendak beramal dengan amal yang saleh. Ya, meunyoe hana reuncana woe keudeh bak Allah Taala, nyan jeuet peubuet peue nyang galak. Meunyoe na reuncana woe keudeh, nyan peubuet amal nyang saleh. Óh lheueh nyan bék peusyarikat Allah Taala dengan sesuatu pun di dalam beribadat. Ureuëng ria nyan adalah syirik khafi. Ya, syirik yang tersembunyi. Keupeue geuibadat? Karena Allah dan karena pulan. Karena Allah, karena si pulan. Nyang ka geutasyrik, ka geupeusyarikat di dalam beribadat. Itu tete deuh ria nyan payah koh. Ya, deuh inoe mangat, mangat ngat kalon lé pulan, ngat pulen. Ya, tingat nyoe, nyoe ria. Peulawan ria nyan. Paleng kureueng cara tapeulawan peue? Hana manfaat ibadat lôn jiteupeue lé si pulan nyan. Dan hana mudarat keu lôn bila hana jiteupeue lé jih. Nah, jiteupeue ngon hana jiteupeue saban. Han ék bi manfaat dan han ék bi meularat. Ikalon geutanyoe beuribadat lé ureuëng teuteuntu, ngon ikalon lé leumo barangkali saban. Nyoe? Tanyoe tapeuleumah geutanyoe nyoe keubaikan geutanyoe keu bupati. Nyan teupeue bupati geutanyoe peubuet keubaikan ngon jiteupeue lé leumo kan saban? Hai kon saban bupati ngon leumo. Maksud jih saban sama-sama tidak sanggup memberi manfaat dan mudarat. Nah, biasanya ikeu atasan nyang gét keudeh buet. Nah, até meulikot ka laén. Padahai saban. Pakon até seumayang lam kawan leumo, até tapeuseumayang sunat lam kawan leumo, hana ria nyoe. Meudeh ka meuri cit. Nyoe na ieu lé si Brahma. Droe seumayang nyoe seb bereh. Nyoe ieu lé leumo biasa hampa. Hana ria tagoe keu binatang. Padahai binatang dengan manusia sama. Rot sama-sama tidak mampu memberi manfaat dan tidak mampu menolak mudarat. Nyang keunan geuyue ingat. Até ka trok ria, koh. Ya. Ka. Kemudian, wasaminu nazartu faizan huwa yati min babil bukhli. Dan yang kelapan, aku nazar, aku pikir, maka ketika itu yang syaitan itu datangnya daripada pintu kikir. Maka aku mukabalah akan dianya kikir dengan fana barang di dalam tangan-tangan makhluk dan kekal barang di sisi Allah Subhanahu wa Taala. Kriet. Ya, kriet termasuk pintu syaitan. Ya, ijak rot kriet. Yue tamon-tamon. Ya, keu gasien. Geupeulawan ngon peue? Deungon fana atra nyang na di dalam jaroe makhluk. Teumasok geutanyoe makhluk. Atra nyang tasimpan-simpan lé geutanyoe, atra nyang tapeukriet-peukriet droe teuh, nyan adalah barang fana. Sedangkan barang nyang na di dalam kekuasaan Allah Taala, nyan adalah atra nyang kekal. Takeubah harta lam jaroe droe teuh, nyan fana. Takeubah harta dalam kekuasaan Allah dengan cara tainfak, nyan berarti kekal. Nyan ingat keunan, mangat gadôh kriet. Nyan ladôm ureuëng pih até na nyang kriet, putôh lé idong. Ha, istilah ureuëng awai kan. Dum na kriet, putôh lé idong. Na nyang ureuëng awai lom, putôh ulée-ulée lé ilong. Beutôi-beutôi kriet jih kheun. Ha, putôh ulée idong kriet. Nyan makna jih peue nyang teuka keu meunan ureuëng nyan, bela keu gob, keudroe kriet. Geutamong-tamong, geuikat-ikat keudroe. Keudroe nyang pajoh bilang keu gob. Ya. Nyang ka lewat kriet. Na geuthèe-thèe bunoe ka meuninggai. Geungui tan, geupajoh han. Nyang cok oleh. Cuman? Hemat. Hemat ngon kriet beda. Meunyoe kriet, si kriet. Meunyoe hemat, kan? Meunyoe hemat, ureuëng hana boros. Nyan hemat. Meunyoe kriet meunoe, meuseu na eungkot gét ngon eungkot brok, nyan nyang brok bloe. Eungkot gét ngon eungkot brok, nyan. Nyoe na surée, bai peuteungoh mantong. Geutanyong surée baroesa mantong. Geutanyong. Ipeugah di awak meukat, ipeuyakin lé awak meukat. Nyoe, nyoe Teungku, nyoe. Baru saat nyoe i teungoh nyoe. Gohlom keunong éh nyoe. Buet awak droe nyoe, saat nyoe bai teungoh. Ata baroesa mantong. Meunyoe ata baroesa kan ka beda yum. Surée, surée cit. Man uroe nyoe ata baroesa. Nyang kriet ureuëng meunan. Ya. Meunyoe hemat, nyan ata geuyue. Geutham geutanyoe boros. Hanjeuet boros. Ya, hanjeuet tabzir. Ya, hanjeuet melampaui batas. Hanjeuet israf. Ya. Jadi, meunyoe ureuëng kriet nyan, ujong jih keu ie gasien. Ureuëng hemat kon ie gasien. Ie keu hana manfaat. Nyan ureuëng hemat. Bukti jih meuseu meunoe, meuseu abéh, nyan hana masalah. Meuseu ureuëng kriet, abéh na tamah lom, hana tamah lé ka jeuet nyan. Hanjeuet jai-jai that nyang seumajok. Ya. Nyang kriet ureuëng. Ya, seb gohlom seb meuseu. Ya, hana memadai. Meunyoe ureuëng hemat, asai bék teubeuh. Ya. Hana tabzir dan tidak berlebihan. Nyan hemat. Tanyoe geutham, tabzir geutham. Karena tabzir nyan, makna tabzir memakai harta pada yang tidak bermanfaat. Nyan tabzir. Hana makna, hana manfaat teupeu, hana kasat teupeu. Ya, nyan tabzir. Maka meunyoe ureuëng sipreuk breueh padé, ya, nyan tabarruk. Hana kheun tabzir. Tujuan jih untuk tabarruk, mencari berkah atau tafaul. Peugah awak nyoe kon tabzir. Sipreuk-sipreuk breueh, teungku, gadoh, sipreuk-sipreuk breueh padé kon tabzir. Itu nyang tabzir. Iji hana habéh pajoh-pajoh bu siblah-blah pingan hana tabzir. Ti tanyoe habéh tapajoh bu, ipeugah teungku nyang bulo. Até tasipreuk breueh padé ka ipeugah tabzir. Até habéh tapajoh bu, ipeugah bulo. Iji nyang ikeubah bu siblah-blah pingan, hana ikheun tabzir. Meuteumé ka biasa. Peue biasa? Enteuk ka biasa ipajoh, han ék lé ipajoh. Ureuëng nyang habéh-habéh pajoh nyan hantom biasa. Teuka lé rukok ngeuntang icok. Ya? Jadi kon kaina ukuran jih. Ka. Nyang keusikureueng nazartuhu. Oh, ka. Maka ulôn kheun, "Bi ayyi ayatin ataqawwa alaihi," dengan ayat mana ayat aku tuntut kekuatan di atasnya setan, maka aku dapatkan akan firman Allah Taala, "Ma indakum yanfudu wa ma indallahi baqin." Ya, bermula barang di sisi kamu itu yang tembus ia, dan bermula barang di sisi Allah Taala itu yang kekal ia. Ma indakum yanfudu, makna jih peue? Fana. Atra nyang na di sisi geutanyoe nyan fana. Nyang na di sisi Allah itulah yang kekal. Maka aku pecahkan akannya syaitan dengannya ayat. Dan bermula nyang sikureueng aku nazar akannya syaitan, maka tiba-tiba dia syaitan itu datang ia daripada pintoe teukabu. Maka aku mukabalah akannya syaitan, akannya teukabu dengan tawadhu, maka aku katakan dengan mana ayat aku tuntut kekuatan di atasnya syaitan. Maka aku dapatkan akan firman Allah Taala, "Inna khalaqnakum min dzakarin wa unsa wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu." Lita'arafu. "Inna akramakum indallahi atqakum." Fakasartuhu biha. Ya. Nyang keusikureueng teukabu. Peulawan teukabu ngon peue? Dengan tawadhu, merendahkan diri. Ya. Kibrun nyan atra lam até. Kibrun nyan atra lam até, sifeuet lam até. Takabbur nyan sifeuet lahé. Ureuëng kareuna sifeuet kibrun lam até geuh, maka jadilah takabbur. Takabbur nyan sikap. Ya. Lawan jih ngon peue? Deungon tawadhu. Tawadhu nyan meurendahkan diri, kon peuhina-hina droe. Peuhina-hina droe hanjeuet. Meureundah diri geuyue. Nah. Makna meureundah diri peue? Menganggap orang yang lain lebih ketimbang geutanyoe, leubeh ureuëng laén. Nah. Tanyoe reundah, ureuëng laén nyang tinggi. Meunyoe peuhina-hina droe, nyan lam até geuh hana geuakui gob leubeh. Meuteuoh sagai. Ya. Meuteuoh ureuëng rayeuk-rayeuk nyang bah idéh geuduek, nyang kamoe nyang céb-céb bah inoe sajan silop meuteuoh. Ya. Nyan kon tawadhu nyan. Peuhina-hina droe. Nyan bahasa takheun lé geutanyoe meu. Ya. Ureuëng meuseu ka ijok teumpat. Ya. Keunoe teungku langkah. Bèk tuan bah inoe mantong nyoe bah ureuëng laén. Ya, nyang kon tawadhu. Ya. Meu. Meuteuoh ngai kheun lé gob geutanyoe hana mung sagai. Ngai kheun lé gob geutanyoe hana peutimang sagai. Nyan bak meuteuoh nyan ka salah lom. Nya, geu ureuëng hana ria, meuteuoh hana ria, ka ria cit. Nyoe geu nyan teuh. Meuteuoh hana mung, padahai gara-gara meuteuoh nyan ka brat mung. Geu lé ureuëng ka hantom icom jaroe lé gob, ka cukôp awai icom jaroe. Meuri keudeh geutulak meunan kan. Nyan ureuëng hantom biasa. Nyan ureuëng ka biasa, bèk na ka. Meunan kan. Ya. Nyan galom teutemong nyang galak geusagai nyan. Ya. Teuji meuri seunang geuhai hantom teuh. Nyoe ureuëng mung ladôm meunoe. Ileumèe leubeh gob, tapi han geuteujeuet, han geujak com jaroe gob. Nyan meunyoe na peurasaan meunan, nyan teukabu. Oh, ladôm hana peurasaan, biasa mantong. Hai, jak beuet tiga, carông-carông jih, mai, mai jak beuet tiga. Biasa mantong meunan. Hana jih lam até, nyan ho. Tapi meunyoe na jih lam até, Nyan ka itamong lam teukabô. Tapi ha, teukabô nyan peureulée taingat peue sifeuet até. Han jeuet tahuköm bak sifeuet lahé. Na ureuëng teuh beu geucom jaroe gob. Nyan peue? Jeuet takheun teukabô? Hana teuntée, biasa. Ya, nah. Tapi meunyoe ureuëng na peurasaan tawadhu, hana malée. Memang ka leubeh geuh nyan. Jadi ngon ayat, "Inna khalaqnakum," sesungguhnya Kami ciptakan akan kamu, "min zakarin wa unsa," daripada laki-laki dan perempuan. "Wa ja'alnakum syu'uban," dan Kami jadikan akan kamu akan bersuku-suku, "wa qabaila," dan berbangsa-bangsa, "li ta'arafu," supaya bahwa kenal-mengenallah kamu. "Inna akramakum," sesungguhnya yang paling mulia kamu di sisi Allah, "atqakum," itu yang paling takwa kamu. Ya. Yang paling mulia di sisi Allah adalah ureuëng yang paling takwa. Ya, kiban tapeumulia-peumulia droe di ateueh gob, nggih? Kiban taanggap droe teuh leubeh hebat ketimbang daripada ureuëng laén. Yang beutôi-beutôi hebat di sisi Allah Taala itu ureuëng yang paling takwa. Kon ureuëng paling le péng. Geutanyoe paling le péng nyang paling mulia. Paling le péng paling mulia, paling rayeuk jabatan paling mulia. I ureuëng pih até ka le péng, ha, nyan ka ipeusabe droe, ka ipeusabe pu. Atau ka pernah na jabatan siat, ka sabe pu. Nyoe gasien, nyan teungku nyan payah tabalek-balek com jaroe. Gara-gara ka kaya bacut. Ya, ka meunan mat jaroe. Atau ka pernah jeuet keu ureuëng rayeuk siat. Ngon abu-abu ka anggap ngon. Nyan gara-gara nyan, nyan salah nyan. Padahai beuet ureuëng glah lhée sagai. Nyang glah lhée pih watée nyan karena geusayang-sayang geupeuék lah glah trok bak glah lhée. Karena geusayang-sayang lé gurée ka geutrok bak glah lhée, meuhana tapeuék glah hai jak lé. Nah, daripada hana ijak lé, geuijak-jak jinoe lam dayah. Ka geupeuék glah, ka trok glah lhée. Dudoe ka jeuet keu ureuëng rayeuk bacut. Ngon abu ka santeuet. Nyan salah. Nyan biasa di takalon lagée nyan. Nah, seandai jih kon ureuëng kaya atau kon jih pejabat, ya, jangankan keu abu nyan, keu murit abu nyan, mantong item com jaroe. Tapi gara-gara ka le péng bacut atau karena jabatan, ngon abu ka santeuet. Ka jeuet peugah haba barang kapue, ka jeuet meukra-meukra. Keu lhée ureuëng krab that geuh nyang ngon abu, kon krab ulo-ulo. Ha, laén itu jeuet, kan, itu jeuet. Padahai, ya, yang mulia di sisi Allah bukan karena harta, bukan karena jabatan, bukan karena jah, tetapi yang paling mulia adalah karena takwa. Menurut takwa, ya, menurut nyan kemuliaan. Nyang keunan. Sesungguhnya Kami ciptakan akan kamu daripada agam dan inong, dan Kami jadikan akan kamu akan bersuku-suku dan berbangsa-bangsa. Keupeue? Li ta'arafu, supaya saling ta'aruf. Nyoe lôn kutrép ka jeuet keu ayat nyan. Teuh sai SMP jameun. Teuh peurato nyang keuneuk meu'en. Keuneuk tandeng SMP lôn SMP gob. Peurato lhée saat. Nah, nyang keu ayat nyan bah. Li ta'arafu. Ha, syu'uban wa qabaila, li ta'arafu. Untuk saling kenal mengenal. Antara geutanyoe SMP nyoe ngon SMP jih. Ha, nyan jameun. Jadi, Faedah jih, hikmah jih, ta'aruf. Tapi, tidak ada manusia yang mulia karena kelaminnya, tidak ada manusia yang mulia karena suku dan bangsanya, tetapi yang mulia manusia adalah karena takwanya. Wal ashiru nadartu fa idzan hiya ya'ti min babi tama'. Dan yang ke-10, aku pikir, maka tiba-tiba dengan syaitan itu datang ia daripada bab tamak. Maka aku mukabalah akan dianya pintu tamak dengan iyas minan nas, dengan putus asa daripada manusia, wasiqati bima indallah. Siqah, hana meutasydid qaf, ya kan? Tapi kita tengok ureueng siqah. Hana meutasydid siqah. Dari wasaka, ya? Wasaka siqatan, hana meutasydid. Jadi tamak nyan pun tamak takheun hirsun. Hirsun taboh makna loba gitu. Tamak loba cit. Beda jih pah hirsun nyan loba kepada harta. Meunyoe tamak nyan loba kepada manusia. Makna loba kepada manusia apa? Mengharap. Ya. Mengharap sesuatu daripada manusia. Apakah itu pujian atau pemberian. Ya, na meukeureuléng keu manusia. Tanyoe tapeubuet dalam rangka tamak kepada manusia. Maka ulôn peulawan akan dianya pintoe tamak nyan pun dengan iyas, dengan putus asa daripada manusia. Jangan menaruh asa, jangan menaruh harapan kepada manusia. Dan dengan percaya dengan ma indallah, dengan barang di sisi Allah. Hana menaruh harapan kepada barang di sisi manusia, tetapi percaya dengan barang di sisi Allah Taala. Manusia nyan meunyoe neuyue bantu lé Allah, bantu cit. Manusia nyan meunyoe hana neuyue bantu lé Allah Taala, hana bantu cit. Ngon that geutanyoe ngon jih. Hana neuyue bantu lé Allah, hana bantu. Hana talek sagai duek nan krab droe ngon jih. Sigoe peulakée bantu, ban sigoe hana bantu. Hana neuyue bantu lé Allah. Jadi, meunyoe tagantung droe di nyoe, tapeucaya dengan ma indallah. Lagée ureuëng peugah-peugah, peue yö keu aneuëk udé. Aneuëk udé nyan keu bak gamét, gamét nyan keu bak aneuëk jaroe, aneuëk jaroe nyan keu bak até, até nyan keu bak Allah. Ha, keunan lé ureuëng geupeugah meunan. Tem su udé geunueb cit. Ha, peugah gai, peue yö teuka aneuëk udé? Aneuëk udé nyan kan bak aneuëk jaroe. Hai bak gamét. Bak gôt gamét. Nyang hana igôt gamét lé aneuëk jaroe nyan. Ha, padahai na jak peue aneuëk nyan. Malém gamét nyan bak até, ikheun lé até gôt, igôt. Ikheun lé até bék ka gôt, hana igôt. Até nyan bak soe? Bak Allah. Nyan yue gôt lé Allah, igôt. Ha. Dudoe peue yö teuh. Nyan na geuteukeudi lé Allah Taala. Ha. Kan maté, hana geuteukeudi maté. Hana maté. Kai, kai musu, beurangkat aju. Eh? Kai musu ka tuam tumpuk ka nyang lom ka beurangkat aju. Ideh simpang dalam tam gunong. Tanyoe ka trok keudeh. Pia bili keudeh. Ya. Aneuk budé nyang bak Allah. Ka. Faqultu bi ayyi ayatin ataqawwa alaih, maka aku katakan dengan mana ayat aku tuntut kekuatan di atasnya syaitan, maka aku dapatkan akan firman Allah Taala, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Dan barang siapa yang bertakwa ia akan Allah, niscaya menjadikan ianya Allah baginya akan jalan keluar, Wa yarzuqhu, dan niscaya memberi rezeki ianya Allah akan dia nyaman, min haitsu la yahtasib, daripada sekira-kira tidak disangka-sangka ia. Ureuëng nyang bertakwa terhadap Allah pasti neujadikan jalan keluar. Ureuëng nyang bertakwa terhadap Allah pasti neubri rezeki deungon jalan nyang hana disangka-sangka. Nyan geukheun rezeki mau'ud. Ya, rezeki nyang neujanjikan lé Allah Subhanahu Wa Taala deungon takwa. Kiban? Nyan inoe kheun istikhfaf. Meunyoe na nyang geuibarat deungon tahkir. Ya. Ha, lé nyan peue? Istihan. Menganggap enteng. Istikhfaf, menganggap ringan. Tahkir, menghinakan. Hana keuhormatan ureuëng laén bak geutanyoe. Phui jih, remeh jih, bukan siapa-siapa. Ya. Nyan kheun istikhfaf. Tiep haba ngon geutanyoe. Cakap sabe pu. Ha, nyan kheun. Nyan istikhfaf. Hana yum, menjadikan orang yang lain nyan khafif atau menjadikan orang lain nyan hina. Nyan ka keu wa qillati hurmatihim, dan dit hormat mereka itu ikhwan. Karena hana taanggap ureuëng laén, maka hana tabri penghormatan. Nyang tahormat lé geutanyoe ureuëng nyang taanggap punya wibawa. Meunyoe hana wibawa, hana tahormat. Nyan teumasok meunyoe paleng geupeugah, mangat bék itimoh atra nyan kan geuyue ingat keudroe teuh. Geuyue ingat asai geutanyoe, teungoh geutanyoe dan ujong geutanyoe. Asai geutanyoe pat? Pada mani yang diluatkan. Teungoh-teungoh geutanyoe peue? Mé-mé kotoran. Ujong geutanyoe peue? Jeuet keu ék ulat. Nyang keunyan geutanyoe. Nyoe ureuëng nyoe peubuet, kan teungoh mé-mé ék, ya. Cit ka meunan neujaga lé Allah. Seandai jih nyan peue kheun nyan bhée na lam pruet nyan teubiet mandum. Rot babah ngon rot lafah, rot idong. Nyan hana payah jaga jarak. Han keunong corona ureuëng. Mandum ureuëng iteubiet. Ya, bhée ék mandum rot babah, rot idong, mandum bhée ék teubiet. Nyan ka ureuëng nyang kon ka jaga jarak dak hana corona. Duek di meutée. Tapi hana neupeulahé nyan lé Allah. Nyan peulahé nyan ka jikok khem keudeh. Ka jikok kok brok keudeh. Meukeubeuet pih hana bhée, lafah keubeue. Nyan buet geutanyoe ureuëng nyoe nyan teungoh mé-mé, mé-mé kotoran. Até dasar pat bak mani nyang hina. Teuh taboh warna, taboh boh cangguek. Ya, taboh éh. Ka hai bloe sit meu 200 rupiah. Hana yum, lheueh luwat, hana yum, nyan inan dasar manusia. Duek lam kandongan putra tapajoh. He. Keu ureuëng teuka meungandong hana lé teubiet he. Jeuet keu meupeueng geutanyoe. Nyan meukanan. Uroe nyoe ka na inoe lam donya mé-mé kotoran. Geunyang tapatéh ngku na kacamata teumbui. Ipeugah na kacamata teumbus. Nyan ureuëng na kacamata teumbus, ngon ho ya jam tah. Kena deungoe beureukat. Ipeugah Suparno na kacamata teumbus. Peue ngieng busot, ngieng tembok, tembok deusoe. Nyoe ngieng pruet gob. Kaleueng-kaleueng di dalam tu. Ha, itu ya, Bu. Ha. Ha, ya, bèk jak peungeut, ha. Bèk jak peungeut lé gob, wai gob na kacamata teumbus. Pane na. Ha. Rahsia nyang neusöm lé Allah Taala, peue teupeue lé ureuëng. Ujong geutanyoe peue? Ék ulat. Asoe geutanyoe brok ipajoh lé ulat, man teuka jeuet keu lam pruet ulat, nyan kan jeuet keu ék ulat. Dasar hina, ya, awalnya hina, tengah-tengahnya hina, dan ujung-ujungnya pun hina. Nyan meunyoe nyan tateupeue asai droe teuh, peue teuma nyang taneuk banggakan. Nyan ban. Kadza zakarahul Allamatu Abul Lais As-Samarkandi. Ya, seperti demikian telah menyebut akannya demikian oleh Allamah Abu Lais yang dibangsakan kepada Samarkandi. Padub goe treuk beu. Dua goe treuk. Wallahu a'lam bishawab. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala